Timor-Leste sei prepara atu tama ASEAN iha tinan 2023, maski loron horisehik líder ASEAN anunsia ona deklarasaun Timor-Leste sai membru ba ASEAN iha tinan oin. Prezidente da Repúblika José Ramos Horta hateten ba jornalista sira iha Santa Cruz, Dili, sábadu semana ne'e, Timor-Leste sei prepara an másimu tama ba ASEAN iha tinan 2023. Indonézia atualmente prezide ASEAN durante tinan ida, hahú husi fulan Janeiru tinan 2023 to'o fulan Janeiru tinan 2024. Ramos Horta rekoñese, maske susesu ne'e todan no simples, ezije organizasaun maka'as iha situasaun rai-laran. Governu sei tau orsamentu hamutuk hodi rekruta timoroan sira kuaze 2000 husi nivel universitáriu ho lian inglés hodi tama ba ministériu sira atu kontribui ba governu. Sei iha preparativus, tinan tomak 2023, depois haree took, ita bele tama durante 23, durante Indonézia nia prezidénsia, tanba Indonézia kaer ASEAN tinan ida. Hahú iha fulan Janeiru 2023 to'o Janeiru 2024. Portantu, tinan 2023, Timor-Leste tenke hakaas an, prosesu ne'e todan, la'ós simples, kompleksu, ezije organizasaun maka'as, diplomasia maka'as, situasaun hakmatek iha rai-laran, depois bele iha serimónia boot 2023. Ou se governu rasik, ita-nia governu rasik haree ke 2023 ne'e tempu apertadu demais, hakarak adia tinan ida ka tinan rua mós bele. Para prepara di'ak liu, tanba imi rona tiha ona iha mídia, governu tau orsamentu para rekruta timoroan 1000 ka 2000, maibé ho nivel de universitáriu, ho inglés. Timor-Leste iha kritéria prinsipál tama iha ASEAN, pertense ba organizasaun rejionál mak seguransa, ekonomia metin, polítika sosiál no kultura. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.